Nyob zoo, hnub no ces kuv nrog Ntsuab tuaj rau tias sis tus wb no nws kom kuv los nws pab thab peeb rau kuv. Zoo nkauj kawg. Ces nws thab peeb rau kuv ib pliag seb zoo nkauj npaum li cas na. Nej pom cov daj daj, tsis paub thab peeb ces tsis zoo nkauj li. Yog leej twg nyiam tuaj ces tuaj kuv thab rau nej. Nyiam tuaj, leej twg nyiam thab qhov peeb los yog teem laj los yog ntawd ces tuaj tau ntawm tus no na, nws tseem kawm xwb. Teej dawb. Nej tsis tuaj ces dhau ntawd tod nws pes nyob hab ces nws teej tau nyiaj. Ces li ntawd cov phooj ywg, teej tas li, tsom ib lwm ntxiv na. Tam sim no ces thab tau tas tab sis tseem los ua cov plaub hau na. Tseem los luas plaub hau los. Thab tas ces thab qhov peeb ntau no ces zoo li laus laus. Tiav niam hlo na. Tus ntawm no tus yau yau, kuv twb hnub no kuv twb thab qhov peeb nws nkees nkees tos tsaug zog nkauj nkig tom no. Ntsuab. Twb yog tus yaum luag tuaj. Zoo tias leej twg nyiam kuv teeb nab ces tuaj kuv xyaum na, kuv tseem xyaum xwb na. Nyiam los nkauj hnub no, niam los nkauj hnub na. Kuv ua ais, kuv ces yog tias ua nkauj hnub ces nws tsis paub. Leej twg nyiam no los tuaj nws teem nab rau na. Sij hawm no ces tseem teeb nab dawb xwb rau qhov tias kuv tseem los mus xyaum xwb. Leej twg nws mus nyob hab ces teeb nab tsis tau dawb lawm. Xav tias thab qhov peeb tas. Thab qhov peeb tas zoo nkauj tuaj. Nrug kuv cov tuaj los nab mus tsis. Li ntawd tam sim no ces puas tab ces thab tsis tau tas ces zoo li tseem haib, tsis tau haib heev tab sis thab tas ces zoo li no na. Li na. Zoo rau nej os, ua tsaug nej sawv nej caum kuv ib hnub no thab qhov peeb xwb. Tam sim no ces thab peeb tas na. Ces no ces kuv los tos niag pog mus nqes no. Maum. Tuaj ib hnub no ces thab qhov peeb tag nrho tawm plaws nrov ntuj los nag ces ntshe. Ntshe qhov peeb yuav maj mam ntws ib kaj ib kaj los li lauj, thab qhov peeb ntau ntau. Pab tim no ces thab rau tes ua rau tes zom zaws na.